Líkamsmyndarnámskeiðið The Body Project ætlað fyrir stúlkur í 9. og 10. bekk og byggir á því að efla gagnrýna hugsun gagnvart áreitum í samfélaginu sem hafa neikvæð áhrif á líkamsmynd þeirra. Hér á Akureyri hafa tveir skólahjúkrunarfræðingar, þær Brynhildur og Rannveig, farið á leiðbeinendanámskeið til þess að geta miðla þessu efni til akureyskra ungmenna. En ástæða til að hafa áhyggjur af líkamsmynd unglingsstúlkna á Íslandi í dag? Já, ég held að það sé ástæða til þess. Allavega eins og í þessum skólaskoðunum okkar, þá erum við að taka fyrsta, fjórða, sjöunda og níunda bekk. Og við vorum einmitt að ræða það áðan að það bara nánast undantekning ef að stelpur segja að séu sáttar við sjálfa sig. Þar eru bara flestar ósáttar við leggjum fyrir svona eða spurðum þar ertu sátt við sjálfa þig eða hversu sátt ertu við sjálfa þig og mér finnst bara langt flest að segja bara ósátt eða einhvers staðar á því bilinu sko og ef maður spyr nánar út til það þá það yfirleitt mér finnst í feit og þetta frá okkur sem eldri erum, þetta frá okkur komið eða hvaðan kemur mesta áreitið það allstaðar það bara þannig og já, þetta auðvitað alls ekki bara unga stelpur þetta bara konur af því að Samfélagið alltaf að segja okkur að við eigum að líta svona og svona út. Við til dæmis byrjum, námskeiðið byrjar á því að við spyrjum stelpurnar. Hvernig lítur hinn fullkomna kona út? Og þá fer maður, hún með stór brjóst, hún með mjótt mitti, hún með lærabil og hvað þetta heitir allt. Þannig að bikini, brits og þú veist eitthvað svona. Og svo fer maður að þú veist, horfa út réttu ljósi með þeim. Hver lítur svona út? Jú, það eru konurnar í tímaritunum. En það eru dalti mikið photoshopaðar. Og þá komum við oft með svona, þú veist, að því að námskeið byggir svolítið á að sést, hérna, ná fram svona hugrænu misræmi hjá stelpunum. Þannig að það sko það sem að þær eru að hugsa, við erum að reyna að fá þær til þess að Sjá misræmi á milli, að sjá að þetta ekki satt. Nákvæmlega. Þannig að við spyrjum þær, ok, Þið ætlið að líta út eins og kona sem búið að breyta í tölvinni. Hvað ef ég myndi ákveði daginn bara, mér langar rosalega að líta út eins og andri sína önd. Það ætti fólki það eðlilegt. Og þá alveg bara svona, nei, fer maður sko, þú veist, það ekki alveg málið sko. Og fáum það svolítið til þess að hugsa þetta sko, ok, þetta fáránlega kröfur. Og hérna já, þú veist, þetta er ekki bara tímarit, en þetta í sjónvarpinu, sjónvarsþættinir. Við erum að horfa á einhverju svona lögguþætti og morðþætti þar sem að konurnar eru bara þvengmjóar í pinnahælum hérna á einhverjum morðvettvangi, þú veist. Hversu raunverulegt þetta? Og þetta allstaðar og ég get ímyndað mér að foreldrar upplifa sig svolítið varnarlausa gagnvart öllu þessu áreiti. Hvað, eru þið með einhver ráð til þeirra? Eitthvað sem að þau geta gert til þess að sporna við þessu? Já, það kannski setja upp, hérna, fá þær til þess að hugsa þetta rökrétt. Svona svipa og við erum í raunin að gera. Þannig að ykkar mati þá er það bara að byrja sem fyrst að efla stelpur og stráka bara frá unga aldri í öðru en því að fókusa á líkamann. Já, og líka bara að kenna þeim að horfa á styrkleikana sína. Ekki vera alltaf velta sér búin hérna veikleikunum og neikvæðalutunum. Ég meina, við erum alltaf misjöfn. Sum eru góðir í þessu og sum eru góðir í einhverju öðru og þá þú veist slakir í einhverju öðru skilur þannig að það bara allt í lagi. Maður þarf ekki að vera fullkomin. All markmiðið að vera hamingjusamir og heilbrigður. Að þú veist hérna eru allir mjóir eru þeir hamingjusamir. Gengur þeim alltaf vel í lífinu og eru þau heilbrigð. Að sjá misræmið í þessu. Að sjá hvað vitlaust og hvað rangt og bara að þetta ekki raunveruleiki. Og maður alltaf að strá einhverjum smá svona fræin til að fá þær til að hugsa. En hvernig við tölum við hvora þeirra, hrósum frekar heldur en að segja einhvað áttu ljótum ból eða hvar fyrst eilinum ból eða, þú veist, og vera bara að jákvæða. Foreldrar geta náttúrulega bara hjálpa börnunum sínum með því að það kemur væntu þeim. Hrósa, já. Ekki alltaf að gaggrina fyrir að maður Svo náttúrulega eru við líka, þú veist, þetta einskorðast auðvitað ekki bara við konur, en við sem mæður eru náttúrulega líka fyrirmynd barnanna. Ég meina, ung stelpa sem að upplifir það að mamman bara máta ykkur á kjóla og henni finnst hún ógislega feit og þolir þetta ekki og eitthvað svona, ég meina, akkur ætti hún að vera eitthvað öðruvísi. En strákarnir, eru þeir algjörlega lausir við þessa líkamskomplexa? Nei,
alls ekki. Þeir birtast aðeins öðruvísi hjá strákunum. Minnst að vera komið meira í dag en það var. Algjörlega. Og við erum svona eins og við séum að vera bara búnar að taka stelpurnar alveg niður og búnar að gera, við erum það svo sem alltaf að gera meira og meira en hérna, og það við helst alveg í tískuritunum, tímaritunum og allir því en strákan erum við alveg komið, nú er allir strákar að vera tannaðir og með engin hár og gel í hárinu og Stæltir og í flottum fötum þannig að við erum alveg byrjuð að brjóta þá pínu niður líka þannig að í framtíðinni myndi þetta virka líka fyrir stráka Og þið eru með hérna svona body project námskeið í kortunum eða hvað? Já, það stendur Já. Til núna eftir áramót Stendur til eftir áramót að fara í smá samstarf með forvarnar og félagsmálaráðgjöfum upp í Rósenborg Mm-hmm. og reyna að smala saman eitthvað námskeið jafnvel fleiri en eitt og það ekki, ekki komin dagsetning ennþá, við höfum bara aðeins eftir að en fljótlega eftir álmótt, það er stefna Já,